Võrdse kohtlemise põhimõte on seatud sisse, sest teatud inimgruppe on läbi ajaloo tõrjutud ja nende õiguseid piiratud. Tõrjumine ja tagakiusamine võivad peegelduda vaenulikus hoiakus. Näiteks väljendavad seda seksism, rassism, ingliskeelsed sõnad ageism ehk vanuseline eelarvamus ning ableism ehk suutmissurve. Mis on nende 4 ismi taga? Seksism on kõikjal. See avaldub selles, kuidas üksteisega räägime, kuidas kirjutame, milliseid kujundeid kasutame ja kuidas üksteisega käitume. Seksism püsib naiste ja meeste põhiolemuse kohta käivatel uskumustel, mis peavad ühte sugu teisest paremaks. Näiteks võidakse arvata, et mehed sobivad paremini juhiks kui naised või et naised saavad laste eest hoolitsemisega paremini hakkama kui mehed. Sellised eelarvamused võivad olla teadlikud või teadvustamata. Seksism võib puudutada kõiki, sõltumata soolisest identiteedist. Siiski kogevad naised ja transinimesed seksismi rohkem kui cis-mehed, see tähendab mehed, kelle sooline identiteet vastab nende sünni järel määratud soole. Seksistlikud hoiakud ja tavad süvendavad soolist ebavõrdsust. Teine ism, millest räägime, on rassism. Rassism on uskumuste süsteem või seisukoht, et üks rass või etniline päritolu on teiste suhtes ülimuslik. Tavaliselt rajaneb see arvamusel, et rasside vahel on geneetiliselt määratletud erinevused, mis õigustavad ebavõrdsust ja rassil põhinevat diskrimineerivat kohtlemist. Rassism on see, kui aktsepteeritakse rassiga seotud negatiivseid stereotüüpe ja rassil põhinevat diskrimineerimist. Rassism võib põhjustada ka vägivalda. Mis on üldse rass? Rass on teatud regioonis või üleilmselt paiknev grupp inimesi, kes kuuluvad kokku, sest neil on ühine sotsiaalkultuuriline ajalookogemus või rahvus. Rass on seega eelkõige sotsiaalkultuuriline fenomen. Ajalooliselt on rassi seostatud geneetiliselt edasiantavate tunnustega, kuid nüüdisajal ei ole see enam valdav, sest teaduslikult on tõestatud, et puudub nii-öelda geneetiline pilt, mis on omane näiteks ainult valge- või mustanahalistele inimestele. Kui näiteks IT-spetsialistide valikul jäetakse kõrvale kõigi nende inimeste CV-d, kes ei ole Euroopa päritolu, või kui tumedanahalist tudengit rünnatakse tänaval, sest ta nahavärv pole valge, on see rassism. Rassism võib avalduda nii individuaalsetes hoiakutes ja tegudes, kui ka poliitikas ja tavades, mis põlistavad teatud rassirühmade ebavõrdset olukorda. Rassismil võivad olla kahjulikud ja kaugele ulatuvad tagajärjed, nii üksikule inimesele kui ka ühiskonnale tervikuna. Sealhulgas piirab rassism inimeste võimalusi elus läbi lüüa, põlistab kahjulikke stereotüüpe ning taas loob sotsiaalmajanduslikku ebavõrdsust. Kui üldjuhul on tõrjutud inimeste rühmaks vähemus, see tähendab inimeste grupp, kelle juurdepääs võimule ja ressurssidele on süsteemselt piiratud, siis alati ei ole vähemus arvuline vähemus. Näiteks hoidis Lõuna-Aafrika Vabariigis apartheidiaegne valgete võimuladvik enda käes enamikku ressurssidest ning allutas endale tumeda nahavärvi järgi arvulise enamuse ühiskonnast. Ingliskeelne sõna ageism ehk vanusega seotud eelarvamused põhinevad inimese vanusel. Vanuselised eelarvamused viitavad sellele, kuidas me mõtleme, millised on meie hoiakud ning kuidas käitume eri vanuses inimestega. Näiteks kaheldakse tööl kolleegi juhtimisvõimekuses, sest ta on noor. Arst ei suuna patsienti edasi uuringutele, sest ta on liiga vana. Või eakale ei müüda tervisekindlustust ega anta talle soodustingimustel krediitkaarti, viidates põhjusena tema kõrgele vanusele. Need kõik on näited vanuselisest eelarvamusest. Vanuselised eelarvamused võivad mõjutada igas vanuses inimesi, kuid seda seostatakse sageli negatiivse suhtumisega eakatesse inimestesse. Sel võivad olla rassismile sarnaselt negatiivsed tagajärjed üksikule inimesele, aga ka ühiskonnale tervikuna. Eakate või just noorte inimeste võimalused ühisellu panustada või läbi lüüa on sel juhul piiratud ja nende heaolu väheneb. Suutmissurve ehk 4. ism, ableism, on eelarvamuste liik, mis põhineb inimeste võimetel või puudel. Oma tuumas hõlmab suutmissurve eeldust, et puuetega inimesed on vähem väärtuslikud kui puudeta inimesed
ja neid tuleb mingil viisil parandada või ravida või ühiskonnast hoopis välja arvata. Mõned näited suutmissurvest on järgmised. Avalik ruum, mida puuetega inimesed ei saa kasutada. Näiteks kui hooned ja ruumid ei ole puuetega inimestele ligipääsetavad, sest puuduvad ratastooli kaldteed või juurdepääs liftiga. Negatiivne suhtumine puuetega inimestesse. Näiteks eeldamine, et nad on vähem võimekad või intelligentsed kui puudeta inimesed. Puuetega inimeste tööalane diskrimineerimine. Näiteks kui tööandja ei tee vajalikke kohandusi või jätavad puuetega inimesed puude tõttu tööle värbamata. Sotsiaalne tõrjutus. See tähendab, kui puuetega inimesed on jäetud kõrvale otsuste tegemisest või sündmustest, sest puudub ligipääs, või suhtutakse neisse puude tõttu negatiivselt. Varjatud või pisiagressioon. Näiteks sageli tahtmatud kommentaarid, mis aitavad kaasa vaenulikule kultuurile ja tugevdavad puuetega inimeste kohta negatiivseid stereotüüpe. Oluline on ebavõrdsust mõtestada ja seda märgata, sest ainult nii õpime vältima eelkirjeldatud ismide harjumuspärasesse lõksu langemist.